rɛy ko̱rɛ cäŋ ɛ dan mi ca tɛr. Mi dee lɔc tiɛth bä ɛ di gaat Gaa-jiök diaal di kɛ la̱t tɛth lɔaac kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ li̱w ni kɛ cuën mi cual i̱ ɣöö kɛn kɛ gaat duany gɛkä. Ca ciën ɛ dee ni kä tekɛ cuën tekɛ tuŋ tekɛ mi ci jɛn ŋuan i̱ kɛn kɛ näk. Palä mi ci kɔ̱kiɛn. Dee lar ɣöö dhɔran nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw yieenɛ kɛ mal. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal ti lät kɔn ti kä la ben dual kɔn kä media ja̱ŋ. Cärɛ kɛ wut ɛ pan ɛ cɔal i̱ Solomon mëë cu ruac ci ja̱ŋ ɛ cu käp ɛ tämɛ ni. Ni gɔaa bi yɛn ɛ cu lat yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal i̱ kɔn i̱ kɛn ɛ kɔn näk nuäär nɛn wut nuäär ɛmɛ mɛ ruac ɛni. Bi ja̱ŋ ɛ cu riet kɔn. Ciöt mi cɔal i̱ nuäär di̱i̱dɛ. Ko̱r ɛ tɛr kɔn mɛ ciɛ kam Gaa-jiök kɛnɛ Lɔw. A kam dan kɛ ja̱ŋ ti ciɛ jɛ bi dhɔran däk. Cɛn mɛ ca dhɔr Lɔw gä däk ya da̱ŋ ni piny. Ca dhɔr Gaa-jiök ca däk ca da̱ŋ ni piny. Ca dhɔr Pangak ca däk ca da̱ŋ ni piny. Te kɔn rɛy liɛth. Jɛn dee lat mi cär kɛn ɛmɔ ni kuanɛ video ni kɔn ti bɛl kɔn rɔ̱dan kuanɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Gaa-jiök gɔw kɛn kä Lɔw nuäär gɔaa. Nɔŋ nɛy Lɔw kɛ yiey kɔ diaal. Ɛ dee guic ɛn ɣöö dit mi dee kɛn i̱ jɛ Gaa-jiök. I̱ jɛn dee kɛn i̱ jɛ mɔni kä dit dee kɛn dee kɛn i̱ jɛ ja̱ŋ i̱ dee päl ɛ duer kä ji̱ commissioner. Ciɛ mi gɔaa dun ɣöö ci gat i̱ jɛ loc. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth gat i̱ mi ciɛ loc. Ala te nuäärä bi Kuɔth Nhial ɛ rɛp. Kɔn diaal kɛn i̱ niɛn kɔn manä dap i̱ diaal ko̱o̱m mɛ nuääri cikɛ rɔ käp kɛ lɔc kɛl ɛn ma mual diaal a mɛ nuääri ala tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. La ka la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Kä mi lät kɛn. Kä kɔn mɛ nuääri ci nɛy lät kɛ thok duël kɛl. Lät nɛy kɛ nuäär kä ŋuan. In dhɔr mi ci nɛy liŋ ɣöö ci te ko̱r bakɛ cop cin. Kä kɔn mɛ nuääri kɛ gaat kɔ te nakä. Dee jiök a riet mɔ mi ciɛ lar kɛ ɣöö ci lɔcdu jiääk. Cu jɛ nyɔk kɛ lät. Kɛ pa̱t wi̱i̱c kɛn la dualɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Dee cu wä kam Gaa-jiök kɛn ɛ kɛn ɛ Lɔw i̱ tëë riɛŋ mi di̱t a tin kä thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r tɔ̱ ri ci kɔn wä pa̱t wi̱i̱c. A loc ni kɔn ko̱ran in tɛɛr kɔn ɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn dee go̱n wä bi jɔn ben cumɛ jɛ gaatkä. Ɛ dee jɛ rɔn lɛ mɛ dee la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Jɛn gua̱a̱th tɔt mɛ cä pek cin. Kuanɛ video ni kɔn kuanɛ kɛ tit. Ala ɣöö cuanɛ rɔ̱dan jiɛth kɛ riet kɛ media ko̱mi ci raa lat kɛ media. Lan lɛn lɛn diaal la jɛ cua cieŋ cien mama mual diaal. Ala an mi tiɛ mi ca lat kɛ Gaa-jiök. Ala la lo̱kä. Kɛ jɛn thok duël ɛ pa̱ny. Ci raan dɔ̱ŋ ŋa̱r kɛ jɛ. Kä mi tiɛ la mi ca lat kɛ nuäärä diaal bi jiäkni nhial jɛn ɛn man Nyabo̱r jiök pa̱ny. I̱ cän a go̱o̱rɛ wee tiɛ mi dee lɛn. Ɛn i̱ Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal. Nakä yɛ kɛ ciötdɛ ran mɛ ji̱n gatdä mi ruac bä.